Wukuf di Arafah, jelas dia wukuf di Arafah. Arafah tu ada dua ni. Ada Arafah zaman, ada Arafah makan. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, boleh awak berdebat tu, cuman suailah kapasitas awak. Iko kamu saja barulah ke pensiun, kau nyak karyangok pula ni. Kenapa ni yang jawab ni? Botalah pak japak tu sambil makan lontong. Kami mendengarnya, mau mendengar sambil beli bungkus, beli lontong bungkus. Berdebat apa kau japak? Pemerintah kau meleset je. Apa meleset itu je? Orang wukuf di hari Arafah hari Jumaat je, ini hari raya hari Minggu je. Kan meleset nama itu. Orang Arafah tu yo menengok ke Arafah. Nak kecil apa tadi lu ndak kecil apa tadi. Yang kecil apa tadi lu awak kau mencelik bulan. Kau sama-sama orang awam kau berdebat kau sambil minum kopi makan lontong. Ambo sambil membungkui lontong. Ambo dengar ndak ikut lah cik. Nya kalau lah ndak apa cik lo. Ndak di bidang ada cik ko lang gawat ko cik lo. Jadi lah berdebat galak lo adanya nya kan orang awam berdebat encik pokak encik tuli. Jadi itulah berdebat. Jadi ambo sabit lah masuk makan lah nak mengecek-ngecek muncung ambo sabit pak kecem bola. Ndak ada di hadis Nabi itu pak kecem bola. Awak kau harus mencontoh ke Makkah, nak ada pak cuma tak ada dah. Cik pun hadis Nabi tak ada dah. Ayat Al-Quran menganjurkan awak mencontoh ke Makkah, ke Madinah, tak ada pak. Kamu sampai macam itu tak ada tu dah. Awak nak mengerti kau dah kecil lah kamu tu, awak nak mengerti kau dah kecil lah. Jadi mudah-mudahan siapa cepat cari ayatnya, hadisnya cik. Tak ada cik ada kecil pun. Tak ada cik je ayat hadis menjelaskan awak harus mencontoh meniru ke Makkah, tak ada. Kecuali cuma sekedar menghadap solat saja ke cik mula. Cik semayang sebab menghadap ke Makkah tu juga cik mula. Tak ada selain dari itu, tak ada dah. Tak mu tu dah cik lah. Apa macam lah. Salah macam lah. Dia awak nak tahu nak awak dah kecil kamu. Dia iyalah cuma membungkui pai semua boleh. Jadi debat orang awam masalah hari raya, masalah apa, ini tidak ada disyaratkan. Mana ada disyaratkan? Buka hadis dalam Sahih Imam Bukhari, dalam Bulughul Maram ada Sayyidah Aisyah tidak melakukan puasa di hari Arafah. Kalau memang disyaratkan harus puasa tu ketika orang sedang wukuf di Arafah, nanti Sayyidah Aisyah macam mana? Jadi ada Arafah zaman, ada Arafah makan. Arafah zaman tu Arafah waktu. Waktu tu bernama Arafah. Kalau makan tempat tu bernama Arafah. Itu beda kan? Tempat ini bernama Arafah tunya orang wukuf di Arafah. Tunjuk tempat di Makkah tak ada, di situ tak ada, di Indonesia tak ada. Yang Arafah makan. Tapi yang Arafah zaman, waktu, seluruh dunia memiliki waktu Arafah. Tapi apakah bersamaan Arafah zaman dengan Arafah makan? Tidak mesti sama. Maka di hadis Nabi kan disebutkan, man shama yaumal Arafah, siapa yang puasa di hari Arafah, ahtasibu 'ala Allah, Allah ampuni dosanya setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Nah, siapa yang puasa Arafah? Arafah di situ Arafah makan tempatkah atau Arafah zaman? Ulang balik. Arafah ada dua. Ada Arafah tempat, tunya di Makkah. Tempat orang wukuf di Arafah. Tu Arafah makan. Makanun tu artinya tempat. Ada satu lagi Arafah zamanun. Zaman tu waktu. Hari tu zaman. Tanggal tu zaman, waktu. Nabi berkata, kata Nabi, siapa yang puasa pada hari Arafah, maka Allah ampuni dosanya setahun yang lalu, setahun yang akan datang. Itu yang dimaksud Arafah itu Arafah zaman ke Arafah makan?
zaman. Kalau lah Arafah zaman selesai. Apa je masalah di gitu lah. Orang berbeza antara orang dak wukuf di Arafah dah awak nak puasa. Nah, ada kaitan ni orang wukuf di Arafah dengan kita puasa Arafah. Karena Arafah kita Arafah zaman. Bisakah dia berbeza? Bisa. Nabi di Madinah, orang Syam di Syria lah rayo. Nabi berbeda, sering berbeda Nabi di Madinah dengan ahli Syam, apalagi kita. Jadi kadang kok nengoknya gola aja. Ikhtilaful matali', kalau disebutkan di dalam fikih, ikhtilaful matali'. Ikhtilaful matali' itu berbeda awal timbulnya bulan, terbenamnya matahari, maka berbeda awal daripada waktu. Oh, Ustaz, awak kan lebih capek daripada Makkah 4 jam. Mestinya awak lebih dulu rayo daripada Makkah. Oh, itu ciklah syubhat yang ditampilkan oleh sebagian orang. Awal dia memakai kalimat ghurubus syams. Ada kalimat ghurubus syamsi, terbenam matahari. Baik. Terbenamnya matahari di sebelah timur, sebelah barat. Barat. Saudi Arabia, Makkah itu sebelah barat awak, gini atau sebelah timur? Barat lah. Namanya Ka'bah di situ, di ke situ gitu. Iya kan, di situ kini Ka'bah tuh situ. Barat. Kalau di barat, yang menjadi patokan bukan matahari yang kita jadi patokan untuk puasa, bukan matahari, tapi hilal, bulan. Berarti bulan tut munculnya nanti di barat. Karena ketika terbenamnya matahari, bulan muncul di mana? Di barat. Jadi menurut ahli ilmu falak, bisa jadi di mereka sudah tinggi karena mereka lebih dekat. Nah, begitulah pemahamannya ini. Lebih tinggi, makanya di kita sampai hari Sabtu itu masih belum cukup 4 derajat kalau tak salah. Di orang Saudi sudah tinggi karena mereka bagian barat kita. Nah, begitu dia. Maka oleh karena itu fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Serahkan kepada ahlinya in kuntum la ta'lamun. Kalau engkau tidak mengetahui, ada ilmu falak, ada ahli falak. Nah, cek lain, wajib bagi seorang mukmin untuk taklid kepada menentukan awal puasa kepada ahli daripada bilatnya, kampungnya. Kampung kita bila di Indonesia bila lah taklidlah kita kepada situ. Begitu dia. Aku banyak nang galau ngurus masjid, galau ikut sampai ada takut awak beko kalau hari Ahad tu raya beko ndak berurang dah kerja. Nah, ada lah yang macam tu pengurus masjid. Muktamar bila raya? Mana-mana tiba-tiba je betul muktamar Muhammadiyah kan. Untuk mencari lebih aman, lebih apa ya, kita ikut pemerintah. Pemerintah tu nak batu tu dah ustaz, ikut tu terserahnya pula lah. Lewat hari raya nampak dah awak ada sidang isbat, jelas sidang isbatnya, dan jelas pula ulama yang mempertanggungjawabkannya. Gitu dia. Nabi kan sudah mengatakan, kata Rasulullah, sumu li ru'yati, berpuasalah karena melihat bulan, wa aftiru li ru'yati, berhari rayalah karena melihat bulan. Jadi bulan jadi patokan. Fa in ghamma fa in ghubiya, kalau dia tertutup awan, tak nampak bulan jadi, maka disempurnakanlah bilangan Sya'ban 30. Kalau bilangan Ramadan 30. Baru kita berhari raya. Itu yang dimaksud di dalam ayat walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala mahdam. Ketika kita sudah menyempurnakan jumlah bilangan bulan, litukabbirullah, barulah kita bertakbir membesarkan Allah. Itu dia. Begitu juga dengan hari raya Idul Adha. Cuman Imam Abi Hanifah sudah membolehkan takbir itu di hari Arafah. Jadi di hari Arafah sudah dibenarkan takbir karena berdasarkan hadis Nabi riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, riwayat daripada Abdullah ibnu Umar di dalam Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Kan Nabi mengatakan, ma min ayyamin a'zamin
tidak ada hari yang paling mulia untuk melakukan ibadah amal soleh kecuali pada 10 awal bulan Zulhijjah. Kemudian apa kata Nabi? Fa'akthiru minat tahlili wat takbiri wat tahmid, maka perbanyaklah tahlil, takbir dan tahmid. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu di awal 10 bulan Zulhijjah ni afdal. Setelah itu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Setelah itu baru alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ini dianjurkan di 10 awal bulan Zulhijjah ni. Ya, sambil nyetir mungkin la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ada sebagian masyayikh kita menggabungkan 3 kalimat itu. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Digabungkan. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. La ilaha illallah tahlil, wallahu akbar takbir, walillahil hamd tahmid. 3. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Itu yang diperbanyak zikir di 10 awal bulan Zulhijjah ni. Itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'aksiru, maka perbanyaklah kata Nabi, minat tahlili wat takbiri wat tahmid. Tahlil la ilaha illallah, takbir Allahu akbar, tahmid walillahil hamd. Itu yang perlu dianjurkan kita untuk membacanya oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan kita meninggalkan. Kalau ulama-ulama dahulu para salafus saleh itu termasuk 10 awal bulan Zulhijjah ni seperti Lailatul Qadar dibuatnya. 10 akhir bulan Ramadan. Itu memang tidak disisakannya waktu sedikit pun kecuali untuk beribadah betul kepada Allah Subhanahu wa taala.